tuntu ma hian class 10 mizo grammar a parts of speech kan ejing ami post position kan zir dona luk taka ngai thaturin imbo sai le tanang ule zirlai buwa kan lut ngal mai nga masaperin post position omzia kan cher chok don ani thu kan soile zia noun emo pronoun emo le kan tu soi mek in lai china tilang tu atana ko muna tongkam kan man thin hi post position chu ani a noun emo pronoun emo dot chia da thin ani tin kan hmuwa ama chabera hian post position chu ko muna tongkam ani thu kan theta a chumi ko muna tongkam a chu noun emo pronoun emo dot chau kan mang thei ani du na hmuna kan da theilo te na ni chu post position thu mal le aman na sentence in engemazat lo entirila pakhatna in chunga lon su panina sikul chunga lu ro pathumna in hnoya omsu palina mol sira ding ro pangana konglaya motor da su parukna akila thuwang che pasarina kabula omze lang che pariatna ikianga komze lang pakwana kama kalro somna lungleya zina du som pakhatna bazar tangina local som panina aizola acheng som pathumna chemina sat adum big apiang hi post position chu anni ti natar langa uluk takin kan en hole ton ani ama seberin heng adum big a azia te ma ami che hi kan en dona enge anni ti kan chui chok don ani in ti chu noun ania sikul po noun ania in noun ania mual po noun ania kong po noun ania a ti te ka ti te i ti te ka heng ho hi pronoun ania lunglei ti chu noun ania bazar po noun ania aizola acheng noun ania chemina sat chem chu noun ani achunga kan soita kan khan heng noun emo pronoun emo tota chia hian post position chu kan da thei ani ti anoi tuna kan chhiar atang ti hian kan the thei ome annoya hian a le in ti mangin post position kan siam thei thu atar langa ama sabera hian a ti tangin post position kan siam chuak don ani a hi post position a man ani chuan suffix ani awangin ama a noun emo pronoun emo nen sia zom mai tur ani a tong dang le figure nen zom ani chuan hyphen ta thin tur ani ti in heta hian min thin ani pakhatna hian thutthlenga thut tur ati a thutthlenga ti chu zia zom ngei tur ani ta classroom a ti chu room classroom ti chu tong dang ani a heta a nena kan soi zom don ani chuan a inkara hian hyphen kan da tur ani ta hian mo tuya silfai thei ani lo ati a tui chu noun ani a nena kan soi zom don ani chuan athanga jelo tur ani a one word tin kan da don ti na ni chu palina hian petrol in asil ati a petrol chu mizo tong ani lova mizo tong nen kan zia zom theilo wangin an inkara hyphen kan da ngaya kum soma upa ati a som le a chu kan zia zom theilowa an inkara hyphen kan da ngai ni atnoya hian kan kal lenga a hi post position atana man ani chuan suffix tu hnung bet ani awangin ama a noun emo pronoun emo be tirin zia zom tur ani namdang tong le figure nen man ko pani chuan hyphen da tur ani hyphen chung chang hi chu ama sami tinin ang zela heti hian atia tuya ata tui chu noun ania a nen chuan zia zom tur ani thingkunga lon kan ti pon thingkunga ti chu zia zom ngei tur ani motor chu namdang tong ania a nen kan zia zom thilo wangin a inkara hyphen kan da ngaya bela tui tlema om kan ti ta bel chu noun ania a nen hian zia zom tur ani mo tin keima omreng ro u keima ati hi pronoun ania chu wangin zia zom tur ani
TV a thu a soi TV ti le mizo tong hi kan je zom thei lova a chan chu pakhat hi tong dang ani wang ania a inkara hian hyphen kan dang jing dar nga tho thin jing dar nga ka tho thin atia panga le a ti hi kan je zom thei lo wangin a inkara hian hyphen kan da don ni mo tiang hian atobera in ti kan hmuwa in hi noun emo pronoun emo betira je zom tur ani a arit niam ani chuan tina hi poimo noun emo pronoun emo chu thil ti tu subject ta asiama ari sang ani chuan noun chu thil ti na man ruwa asiam atita namdang tong le figure ne na je zom chuan hyphen ta tur ani tin heta hiang kan chiar ta a entirna arom petani pakhana hian saju in bu ase atia saju in bu ase taxi in asu thing in adel doctor in azai atita heta kan hmu china hi chuan in hi ari niam vek ani maya chu wangin ama a naun thei thil ti tua asiam tani mo pangana hian tiangin anwa penin kazia bengin country phone in anril hetiang ho zong hi han entabang wangila in ti arisang kan mangta chu wangin heng naun te hi thil ti na man ruwa an lo changta ti kan theta ani khang ho zong kha lekha buina min pek ti turte kan ti ma a kan thiam ngei turte chu ani ta a uluk takin kan en non le thinanga kan thiam chian vek khuna ti turte kan en le donia ti turte a hiang kan kalanga kan thiam le thiam lo ilen fianan pon mangena a thome panina hian post position atan in risang le ritniam kan mana noun din mun lo dang lam thei tan kha entir na pe in ha soite atia in ritniama kan mangani chuan noun chu thil ti tua lo chang thin kan ti tua arisanga kan mangani chuan in hi arisanga kan mangani chuan noun chu thil ti na man ruwa lo chang ta thin kan ti to kha saju in bu ase kan ti chuan saju chu thil ti tua lo chang ta penin thil ka ziak iti chuan pen chu thil ti na man ruwa lo chang ta ni khami kha har lawa pathumna hian karol da kha turoma ama sabera post position manga da kha tunania in khom atia atikber kan thang chok dona atikber nia langta chu apiang in ti hian itani bible kentur ti dam da kha turoma in ve na tha hi chu kan thelara a in ania isu krista kan atita engber nge ti kang o ti kan ngai to ta aya anita aya ain pe tin kan soita tin van thlen hei chu thlengin min troi don tin kan soi thei ta ni pangana hian meizuk hi hriselna athalo atia atan ahar lo ani palina ero hi chu nang mani nin tianga sentence siamnan sentence siam te point lo zir donia pangana hian ahnoya thu te hi zia dan tik lo laite hanziak dikte atita a pakhanna hian office akal atia hei nam dang tong ani wangin anen kan zia zom theilowa anin kara hian hyphen kan da turani bina hian lungin adel atia lungchu naun ania in hi arangin kan ziak turani lova ai zomin kan ziak turani ta hian mo headmaster in thu asoi atia headmaster chu nam dang tong ania in nen hianain zom deuh thaw ngai ta box sia chu bang chuan ain kara hian hyphen kan ta ngai ni mo motor hnunga ding chu atia heta hena dik lo ber nia langta chu siam that ngai chu hnunga ti hi nia zia zom tur ani tin waime a tel lo chu aza thak atia waime chu sap tong ani awangin a nen hian anin kara timetiang hyphen da turani mo tin adota hian principal room a di lovin lu chu atia room ti hi sap tong ania a ti hi mizo tong ani sia chu wangin ain zomin kan mang thei talova ain kara hian hyphen kan da angai don ta ani atop bera hian
azai apiangin alung chia atia heta adik lo ber ni alangta chu enge ning o apiangin ti hian ni tani mo zia zom vek tur apiangin ti hi parukna hian hei chu chana ngai lova poimo lova pasarina hian post position huaya te hian rin ro atita hi poimo te ema board exam a pol local theita ni bazara akal atia country na tur chu a ti hi ni bazar chu naw na niamo tin panina hian aizola cheng ani atita heta post position chu a ti hi ani tani mo mi hi chinchia turani tin kongsira ding ro atia post position chu sira ti hi ani tani tin tui ata alo chua vele anman atita heta post position chu ata ti hi ani tani mo tin pangana hian huana bong alut atia a ti hi post position chu ani tani tin parukna pathian zara kandame atia post position chu zara ti hi ni hengo chongjong hi lo chen chia lenga uluk takin in lo revise lenga thekni lo turin in lama te po in lo en not fo donia khati zong kha mizo subject a post position kan zir thei chu ni mai te se